Ukuthi wena ucabanga ama-aspects okuningelana kimi, ngizobona xa sekusile, ngizokhala xa. Vele vele yimina, shukuthi mele vele sibasuse endleleni, babelesele ngeni indaba zami. Now uvele ubone ukuthi sesi up and tied up, down and up, pep and up. Mina now ngathi mistake lento, ngathi mistake, oh no. Ukuthanda wena mane story, ngoba sonabangani abaningi emavarini, vele angisakhoni mane ngibhekelena ngibe yislip. Unabangani eMamelodi, kodwa usafuna ukupholisa isimo. Mina ngikuthanda ukudlula inkosi, ngeke ngizwa ngabe vele wena uyisithandwa. Mina ngiyokuthatha le ngakini, ngikufake i-ring, siphume siyodlala emavini. Nabangani abazingeni kule ndaba, yimi nawe nogimini. Njengamanje angisalahleki, ngibheke wena wena, ngifuna impazamiso. Abathula bangathethi, siyakhuphuka manje, soqalela phansi. Yabona inkinga ukuthi wena uqale ngoku-expect okuningilana kimi. Ngizokubona xa sekusile, ngizokholwa xa kungeni komimbili. Yabona inkinga ukuthi wena uqala ngoku-expect okuningilana kimi. Ngizokubona xa sekusile, ngizokholwa xa kungeni komimbili. Yebo ntombi yabupheli, uzongithola ndijena. Yebo ntombi yabupheli, noma singayi eMelika, hlangana namajuba, ayisidibane namajuba, sindize nawamajuba emtshadweni, ukhale nawamajuba. Hayi wena mshonisa, hayi wena ma.